Qhov no yog peb cov ntxhais Hmoob nyob Nplog teb, los yog cov niam tsev los yog cov Hmoob nyob Nplog teb lawv tseem txawj txawj ua ntos ib yam li tej mab tej suav thiab. Cov no mas tsis yog tus twg xav ua los ua tau, yuav tsum kawm txawj thiaj txawj ua na. Tej lub yog 5 lab thiab, tej lub yog nqe yog 5 lab. Ua tiab, cov tiab uas zoo zoo nkauj es muaj muaj taw ces lawv xuas laim xuas cov no ua xwb os. No mas yuav tsum yog txawj thiaj txawj ua na, yog tsis txawj ces yeej tsis paub ua na. Koj hu li cas no tus ntxhais? Koj npe hu cas? Koj hu Mos no los? Koj yog niam dab tsi os? Koj tus txiv hu cas? Hmoob Hawj los? Niam Nyiaj no los? Peb thaij coj mus ua, coj mus saib rau teb chaws Amelikas na, rau qhov peb mus teb chaws tim ub tsis muaj cov ua li no lawm ces peb coj mus saib hais tias txog tim no tseem muaj cov ntxhais txawj ua tej no thiab na. Koj tus txiv neb muaj tsawg tus me nyuam lawm na? Ob tug los? Zoo mas.